gcroíthe gjo, yn ein calonnau am byth. Dyna'r geiriau yn yr iaith Wyddeleg yr oedd teulu'r diweddar Margaret Keane yn dymuno i rhoi ar ei charreg fedd yn Coventry. Gwrthod caniatáu'r cais hwn wnaeth llys eglwys Loegr. Mae Wales PEN Cymru yn ymuno â Pen Iwerddon, Pen Iwerddon, i gefnogi apêl y teulu i newid y penderfyniad hwn. Roedd yr iaith Wyddeleg yn agos iawn at galon Margaret Keane ac yn bwysig iddi o ran ei hunaniaeth. Mae hawliau ieithyddol wrth wraidd holl ymgyrchu pen drwy'r byd ac mae Manifesto Girona a fabwysiadwyd gan pen union 10 mlynedd yn ôl yn nodi fod parch at bob iaith a diwylliant yn hanfodol wrth greu a chynnal deialog a heddwch drwy'r byd. Gofynnwn felly ar ei lys eglwys Loegr ail ystyried y penderfyniad a chaniatáu'r geiriau yn yr iaith Wyddeleg heb fyny cyfieithiad una'r gcroíthe gjo yn ein calonnau am byth ar ei charreg fedd.